gimana jadinya? Jadi warung lepek, juragan lempeng masuk. Eh, Pak, abang dengerin baik-baik, bahkan gua lagi karena kita bukan di sini. Iya. Kalau emang itu niat besok datang kemari gua pengen tahu, gua masuk dalam gimana? Apa? Bang Raja, Bang Raja sama kemari, Apa lu kata? Kalau saya bilang, Oh, no, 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 no. Lemah. Pok Selfie. Pok Selfie. Eh, lu jangan sembarangan asal nyebut sama Pok Selfie. Nah, apa? Eh, mentang-mentang Pok Selfie yang orang-orang sini pada jadi rebutan. Ah. Eh, ucapin lah Pok Selfie. Gua tanya juragan lu siapa nama bapaknya? Nama bapaknya? Oh, Pak, Bapak Nur Muzi. Siapa yang namanya? Namanya Pak. Gua. Wah, ngapel kagak bawa teng-tengan. Oh, nah kalau bicara Bang Denny mah juragan saya adalah sombong. Setiap pulang habis ke rumah jadi ngepelit, Bang. Oh, lu ngepelit begini namanya? Jadi ngepelit. Dong, ngepelin duit, ngepelin duit. Jadi ngepelit aja, Bang, pulang begitu. Lu berarti kagak salah anak juragan gue yang mau masuk. Nah. Eh, lo bilangin juragan lu kagak salah, lo bilang lagi tapi saya rusak barang bukti. Iya. Kagak salah juragan lu yang datang kemari tapi saya tiba dia punya yang punya. Udah yang punya. Udah. Yang Eh, punya. gua yang punya. Bukan sampai nongol. Mantan gua, Mantan pacar. Mantan majikan. Nah, Bang, ente aja ngomongin masih ngaku-ngaku aja. Lagi ada yang punya. Udah yang punya. Maju Oh, gimana urusannya? Maju mundur. Maju. Oh. Oh, Bang. Kenapa kalau begini kerja aja ogah, ogah dah. Lalu kita doang berapa? Kerja aja ogah. Lu takut? Oh jadi Takut lu? nggak jadi. Kagak, maksudnya kalau takut tak pulang bareng ngapain? Orang belum dibayar PA. Emang siapa yang punya acara? Hah? Siapa yang punya acara? Itu yang mereka aja kan mentang-mentang keluarga lu punya acara. Dan ini udah kedua. Iya, belum. Oh belum. Bang, kita nggak usah bicara bayaran di sini, Bang. Yang penting kita cari yang topik, udah gitu aja. Terus gimana? Oh jadi begini, Bang, ya, kalau udah berserak ini hari juga bakal jadi. Oh minta minta deh. Iya. Nanti besok kita kembali ke rumah sakit. Nah, oh. Ini malam itu dari nama masuk kalau boleh bersama aja. Ada syaratnya. Nah, sebutin syaratnya deh, Bang. Lo tahu syaratnya? Iya. Eh udah lu punya tangan lagi di mata jalan satu. Pasang kuping lu tangan dulu jangan gua bersatu-satu. Oh jadi nanti punya orang. Bibir semua. Weh, bubar. Bubar. Lu siapa mau bayar PA? Disuruh bubar orang. Rame banget kayak topeng monyet. Kita tonton. Lo ngapain? Belum. Lu tunjukin lu punya kemaluan. Pada ngeliatin saya semua. Terus apa? Kemampuan, kemampuan mah brewer. Oh kemampuan, tinggal diganti kemampuan. Oh begitu. Lu lupa pantunnya lagi. Oh begitu, oh begitu. Bapak kereta jalan lurus, nanti tangkal beli sawit. Ya. Ayam keluarin durus, durus tangkal dari Betawi. Nah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cukup. Oh, Lah dikit banyak bayaran lo sama. Berapa? iya. Gua gerah-gerah. Eh, lu tanya. Kenapa? Emang dibayar orang kagak? Ya, nggak usah ngomong kan. Lah cukup. Dah. Oh jadi lu bisa nari? Oh iya. Gila. Oh silakan. Bang kita bawa di pinggir kali, abang jual ayam beli. Bang kita sana awal di pinggir beli satu, berapa banyak abang punya jawaban nih, Bang? Jawaban aja yang mengambil satu persatu. Saya nih, Pak. Ya, kalau Bo, ayo Bo, kasih Bo. Ahlan wa sahlan, Habib. Silakan. Oh, bukan. Itu, bukan, itu centeng ini. Eh bang, punya tanam tanaman sawi, badan terasa habis mencangkul. Belum sempurna anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Eh, Oh, Buset begini-begini aja. Makanya lu mundur dikit. Ah, masuk, masuk, bukan mundur. Lalu gimana jadinya, Bang? Jadi mau gimana lu jadi? Ya, kalau kita jatuhnya. Tukang sate. Lah siapa yang mau lawan saya? Ah, Kagak ada yang mau lawan, udah pulang. Ibu gede, dek, lu gede, lu gede, lu gede maju. Ah, bilang itu yang bagian bayar aja, kagak boleh berantem. Eh, bener, Bang. Ah, enak aja kalau berantem. Tanya abang gua bener. Lah, Kalau takut berani jadi berani. oh, kan. Antara siapa yang jadi berani? Gua takut. Kagak jadi berani lantaran muka lu kayak kotak amal. Muka lu kotak banget. Abang jangan sekali-sekali main di pinggir laut. Eh, hati-hati kaki abang kena beli. Baju abang boleh kejar, muka lu lama-lama mau piling. Ngomong mulu lu. Alhamdulillah, wa syukurillah. Jangan diambil, duit anak yatim. Siapa yang mau ngambil lu? Oh, enggak. Makanya bilang, duit anak yatim, jangan ada yang ngambil. Kalau yang merah, alhamdulillah. Wah, kalau anak tahu kan anak yatim. Ini anak yatim, tak bingung ini. Eh, tar dulu, ntar lama-lama hilang nih di sini nih. Tunggu dulu, tuh. Lah, apaan 2000-an? Bukan tahu 2000-an. Eh, lu mentang-mentang tadi banyak angkot di sini lu ngasih 2000-an, lu sopir anak angkot ya? Stop yang 20 ribuan, lemparin yang gocapan. Amin. Abang mau pantun apa berkelahi? Gua pantun jadi berkelahi jadi. Saya tanya abang kuliah. Ah, Gua bingung nih. Gua kalau mau bohong anak gue. Masa kalau kakek. Sekolah gua kakek. Lu tahu gua masuk ke Sanggul. Seongul, apa artinya? Gua masuk ke Sanggul. Lu kuliah. Numpang lewat. Eh, lu begitu aja lu enggak? Nih, di mercu. Ngambil urusan komputer ya. Ambil komputer. Eh, lu di mercu. Salah. Emang lu di mana? Saya kuliah di Untar. Untar mana? Oh, Universitas Antar Negara. Untar. Untar Negara. Untar untar makan, untar untar minum. Bentar, bentar, bentar. Betul kan lu lapar, PA? Tadi kanan di kiri. Padahal semalam latihan begini doang nih. Ngapa jadi begini? Lu apa jadi contek ke gua, PA? Bang, jangan lama-lama. Bang, kulit kerang, kulit bekicot, kulit kerang dalam malu kebanyakan ngomong kebanyakan baca tunjuk-tunjuk. Bang, Hei, lu ngapa jadi kesini mulu sih? Itu. Perjanjiannya lu mau megangin gua. Apaan lu perjanjian-perjanjian? Nah, op, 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 op. Stop yang gocapan, lemparin yang seratusan. Yang lemparin katanya bukan duit anak yatim. Duit orang kaya. Boleh ketawain anak gue, gue malu. Eh, lu jangan nonton tuh udah pulang. Nontonin bapak lu. Emang bapak lu ondel-ondel. Hai. Lawan pukul. Hah? Wah. Nih, Dek, nih. Ayah kalau nyari duit begini nih. Makanya jangan jajan mulu. Dibilangin nih ya. Gua jangan nonton nih bapaknya kalau nyari duit begini. Jangan cari gue capek susah. Udah, pokoknya ntar malam main Temjon. Ada kayak gitu kan? Bukan katanya. WA tadi. Berat-beratnya. Saya jatuh bukan lantaran kepala dia. Emang apa mulanya? Yang mana? Bang, gimana bang? Abang punya cewek kalah bang? Oh, masih ada lagi? Lu berani lawan gue? Eh, kata Bapak Amsar, jangan pulang sebelum makan nasi padang. Kapan bapak ngomong? Tadi Bapak ngomong, nih jangan pulang sebelum makan nasi padang. Ah, tadi makan udah habis. Ayo mulai. Tadi bapak gue bilang kagak begitu, Bang. Begitu. Bukan lu ya. Terus emak bilang, nih jangan pulang sebelum makan bubur. Buburnya udah keburu habis. Ayo lu mau ngapa? Lu mau makan somai, bini gue yang jagain. Kagak boleh sama bini lu tadi gua mau makan somai. Sengaja. 11. Apa lu? Kalau kata bini gue orang miskin nggak boleh makan. miskin, tapi orang susah. Sama aja, monyong. Sama mulu, gua ah. Punya ketawa aja. Lu kalau berantem sama berkelahi. Eh, berantem jadi. Sama aja goblok. Buset kamu. Lu dengerin dulu jangan sampai habis. Eh, bukan apa-apa, Bang. Bini gua setiap gua main pulang palang pintu dinanya, ya pipi lu tembeman. Tembeman dari mana? Ditamparin mulu setan. Ditamparin mulu bengkak. Eh bang, tungtung aliane, anak kecil nonton Gatot Kaca, hidung lu udah gede, udah kayak rem becak. Bang, bang, di kantong tiga juga. Kagak, di kantong lu tinggal gocap. Buset kamu. Ini adiknya gimana sih nih? Buset, dah mentang-mentang semua keluarga lu bertampar-tamparin mulu. Kata gamparin orang ditambahin gocap. Mana tambahin? Ntar dipikirin. Tenang aja di kotak yang depan. Begitu kalau nggak. Eh bang, di kantong tiga jagoan habis kembalian dari warung. Laga-laga lu boleh kayak jagoan, muka lu kayak kandang burung. Buset dah bau tai. Eh bang, kanan tembok, kiri tembok, tembok satu kedupak jebol. Eh laga-laga lu udah goblok, udah kayak tatakan opol. Ah, capek. Ngap. Apa lu? Eh bang, dari datangnya cinta, kalau bukan dari mata turun ke hati. Nih hari gak usah banyak cerita, nih kita bukti siapa yang mau kemana. Wes, pas, pas. Ya, pegang. Pegang, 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 pegang. Beneran nih hari. Beneran nih hari. Kok beneran nih hari? Bang, kameranya mana? Oh, di situ. Yang satu lagi mana? Oh, di sini. Dapat semua. Kenapa sih lu? Yes. Ya. Ya. Pat, pat. Ah! Ini pacar aku. Ah. Orang samping. Beneran PA. Jangan terbini gua sama siapa? Janda, enak janda. Eh, jangan. Bini gua baru satu. Kata bini lu lu suruh matiin. Jangan. Udah berantem lama lu. Lah. Dek, mau Kocak doang yang dapet. Ya, aduh, sakit banget. Lu ngapa? Bangun. Kalau goyang, Lu pakai bohong kalau goyang, Ada dua. kalau goyang tangan gue nah, aku potong-potong. Oh minta yang paling jago juga pergi mari. Oh iya, kok. Paling jago. Oh. Apa bang? Jadi mau gimana sekarang? Ya aku gimana jadi? Gimana jadi? Bang kita sini itu pasang buat beneran. Maksudnya? Biar kita berantem kita buktiin. Siapa? Gak bakal balik. Itu. Iya. Samping. Iya keluar. Abang punya jago udah kelar semua bang. Apa bakal juga boleh masuk? Lu kalau kata juragan saya, makan bocor yang makanya kalau udah. Iya. Syarat pertama kalau duit, masih ada syarat kedua, Bang. Ada syarat kedua. Ada kedua. Sebutin apa? Tukang masak kakak-kakak modelnya pasar pagi. Iya. Juragan saya pengen tahu pengen dengar. Juragan abang bukan cuma di sini, tapi juragan saya pengen tahu juragan abang di sini lagi. Bang, insya Allah bang, kita orang Betawi mah pegangannya dua bang, ibadah ngaji sholat sama bisa berdua berantem. Kalau emang syarat kedua kedua ini insya Allah kita bacain bang. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم Nah, ambil aja bang yang bagus-bagus ambil. Soalnya apa ya? Kamera lu kalau goyang nggak fokus. Gua tuh videonya. حسبي الله حسبي الله لا إله إلا الله. حسبي الله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillah bang ya, aparat udah bang Rajas makin semua bang. Apa boleh masuk bang Rajas bang? Pesan juragan saya cuma satu bang, maka buat para